Dam maw, tuni kum 2014 kum February kha 15 ni US gam sunga om Zomite i khuapi ahi Tulsa khuapi, Tulsa International Airport panin ah leitung bul Zomi Innkuan kipawlna ahi zongin, Zomi Innkuan USA kipawlna tawh ahi zongin, Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna min tawh ahi zongin, tuni hih tengah zin thupi ahi Sia Pau Khai, Reverend Pau Khan Khai in amah ZZA Kalay Committee mah tawh, tua tengah President le ZBCM ah tulian laitakin President panmun a let laitak US gamah doctorate, post doctorate a sin dinga hong pai ko teng kikhaikhawm in ah, a sawt lo a Zogamah Kawlgam sungah a kibawl ding kisimna 2014 Myanmar Census tawh kisai thupulakna nei dinga hong kikaikhawm a, hih thupulakna press conference a bawl hi ung. Hih thupulakna pen Mangkam, Kawlkam le ei Zokam tawh a kisuaksak hi a, Zomi, hih Zomi TV International hong ente bek hi lo, kumpi thuneite hi taleh, US gam sunga kumpite hi taleh, UN te hi taleh, tulian laitaka Hlutdaw mahmah tung hi taleh, NLD tung hi taleh a kipuak hi in, hih thusuahna tungtawnin Zomite kipumkhatin mailam hunah i minam maban kalsuan khawm dingin lametna tawh hong tangko hi ung. Thukhatah hih thupulakna tungtawnin kumpi thuneiten ma hong pangpah ding cih lametna a om loh hangin i dinmun le i mailamah i phukkhak ding i maban phawkin ah tuni-in minam khat i hi mah hi cih kitel sinsen i hih manin minam khat ihna tawh kipumkhatin i minam min pen khat bek mah khumkhawm ding hi hang cih tuipi gal khat panin ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna min tawh hong hanthawn hi ung. Tua mah bangin Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh hong hanthawn hi ung. Tua mah bangin Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna min tawh hong hanthawn hi ung. Hih Zomi pen ei deih mawk hi loin i hihna, i identity ahih manin ah Pasian in ah Jacob in ah Esau hing a cih laitakin thupha pia loin Jacob mah hing a cihteh thupha piak bangin ah hih Zomi hihna pen maizumpih ngam lel ni. Hih tawh kisai in ah Pasian thupha hong pia takpi ding hi cin zong ka um ngiat hi. Tua ahih man bangin ah innkuan hamphat nading om kei, mimal hamphat nading om kei, beh hamphat nading om kei. Hih pen khangtawn a dingin ah i hihna, i identity i kiplet nading ahih manin ah tuni-in hih vai tawh kisai-in limtakin ah Zomi khempeuh in ngaihsutna khat tawh, geelna khat tawh, vision khat tawh, mission khat tawh i mainawtpih ding cih a thakin tuni-in ah ken hong gen phapha nuam ing, ka lunggulhna hi. Tua census vai ding tawh Zomi Innkuan Oklahoma panin ah zong dawnna zong a nei hi pah ung. In ah tuni hih banga hun i neih theihna pen ei mi khempeuh cih ciangin ah Tulsa om khempeuh mi tul tampi takin zong tuni hih banga census a dinga vai i hawmnate pen i minam min mahmah pen tu tawma a kipia tawm hi lo a, a tunga pata i hihnasa ahih manin ah hih pen limtakin ah pholak kikin ah i minam Zomi pen nasiatakin ah thahat khauh takin ah mapang ciat ding hi hang cih hih Tulsa a om Zomi khempeuh in thukimna hi. Tua ahih manin ah kei bang tua census kibawl ding pen nakpi takin ah ka lung zong dam a, i minam i hihna, i min ahihna pen a man taka hong kisap ding, tua pen nuam mahmah ta ding hi cih ka upna hi. Ei min ahi lo khatpi khawng ka ut banga hong kisap pen huat luat a om sam loh hangin ah nuam tuan lo a, i min mah tawh hong kisap pen nuam in ah khum kisa ahih manin ah tua teng mah bulphuh in ah Zomi tampi takin ah hih bangin ah Tulsa kim a pam a om ahi Zomi mimal tampi takin ah lunglutna le thukimpihna kinei hi cih Zomi Innkuan Oklahoma panin ah ken hong gen hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei. 2014 Kawlgam bup kisimna pen Pasian in ah Zomite a dinga hong piak ngiat letsong hi ci-in ah ka sang hi. In ah tuni ciang net sung ahi zongin ah mun tuamtuam ah kilawp thei mahmah in ah tha kingah mahmah. Tua dan tawh i pai to leh tua census vai-ah i Zomi movement pen kilawhcing mahmah ding hi cih kei upna hi. Langkhat panin ah Zomi a mudah le Zomi a deih lo pawlkhat zong nasiatakin ah gamtang ahih manin tuate gamtatnate thusim lo a, lampial lo a, Zomi mah at tek ding, code number 914 ah lunghiang nei lo takin ah i vekpi in ah kigawmkhawm ni cih tua tuni in ah a tomin hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Hih bangin ah hong pai ding kum 2014 Kawlgam ah mimal simna census vai tawh kisai in ah kei hoihsak ahih leh hih Zomi i hihna pen pulak ngam ngiat ding cih pen kei hoihsak hi. Tua manin ah mimal kim in ah Zomi mah ci-in ah Zomi a kipumkhat ding kei in ah kong hanthawn nuam hi, ka lungdam. The Zomi people who live in Chin State of Myanmar are originally one nation, one people. Yet they are divided by imposers on paper as 53 sub-ethnic groups. So I believe that this 2014 census, nationwide census, is a good opportunity to exercise human rights and self-determination, to embrace and to restore our original identity, which is Zomi. So it is very critically important at this challenging moment for the Zomi people around the world to embrace and restore, testify our original name, which is Zomi, because we are one people and one nation in unity. And I believe that this exercise will give us an opportunity to reunite our people once again and to restore our dignity as one nations and one people in Zomi. And I believe that this is a great chance for us to exemplify for the new generation not to be divided according to what is on paper, but to follow according to what the blood says. And it is important for everyone and for our people to realize and to know that we are one nation, one people, one blood as Zomi. Thank you. Zomite in ah online panin ah GZA in bangci ding, LZI in bangci ding, Zomi Innkuan USA in Zomi ci ding maw ci lo ding, bangci amau vaihawmnate bangci ci-in ah kilunghimawh kilungkham mahmah hi. Hih bangin ah Zomi tawh kipawlna khempeuh ah hih bangin ah kote omkhopna hangin ah eiteng in ah pumkhat, sikhat, sakhat, minam khat hi hang cih GZA lam panin zong thukimna tampi tak gen khin uh. LZI kipawlna panin zong Zomi cih ding mah thukimna gen uh a, ZIUSA pan man tua bangman ah pulak un. Tulsa khuapi, Zomite khuapi panin ah makaipi, Zomi Innkuan Oklahoma makaipi pa in zong tua mah bangin ah Zomi mah ci ding hi hang ci-in ah leitung mun tuamtuam, leitung khempeuh ah a kithei thei dingin ah hih bangin ah press conference le TV panin ah muh theih ding le zak theih dingin ah hong bawl hong khah ka hi uh hi. Lungdam mahmah.